Yes, my people, e don happen o. Davido don finally carry our very dark black man go do shopping for Jos. Make una tag Blessing CEO and co for this video, because haba na, e don too much now. Because of say Very Dark Guy go market with slippers, he look unkempt, according to how dem take dey call am, na so dem dey call am. E no neat, e no wear suit. The one wey be say e go wear suit, a town hall. I dey come. Yes, Papa Twins don give Very Dark Guy money. See am, na so dem want. See am, dem wan make Very Dark Guy dey wear suit. Me get suit o. See am na. A town hall different. Dem wan make dem dress like this, go wear suit, go market. Now dem begin yab the guy o. Dem begin yab am. Okay, see am now. Just see am. Yesterday na e go show. You dey see the way God dey do am. The more una dey spoil person name, the more God dey carry am higher, higher, higher. Like this, so e dey live, dey interview now. He's going to places. Blessing CEO, how far? Blessing CEO and co, how far? He talks too much. This, that. Una like am o. Now the guy don dey kpeme put. The guy come clean, see clothes. He's not looking beautiful. He's not looking beautiful. They say, wetin you happen? Wetin you do now? Because of say, you say DNA. DNA dey kpai person. That's my question, number one. Number two, is DNA taking somebody to a place of no return? Question number 10. Answer the question o. He only talk. Of course, Very Dark Guy no be family of Mohbad. It's not the family, because na there the first one na for skincare. Skincare. Skincare routine. Skincare routine. Skincare routine. The routine am for video. They no show una the real cream wey they use take do routine. They show una. They do like this. They cut the play. Yeah. Now say, hey, this one skin fresh. Oh, I bet it. Must you buy everything you see online? They appreciate your real self wey God give you. See am, see my body, see am, see am. I no be fair person. I be chocolate o. But based on say I dey on top of life, life go come give me potato. Abeg, share this video. Everybody must see this video. They don take my new page because I don't know what happen. Una help me share this video. Na my new page be this one. Follow me, abeg. Me I dey give una woto woto. Update, update. Davido have done it o. Blessing CEO, how far? Una tag her for this video because Davido don do one, she dey do one before. Now, Very Dark Guy don get cute. See as he cute, see pikin. Don cute finish on y'all. Don cute on y'all. I got you people. Watch the video. See am. Make una hear wetin he talk. He say because wetin he do, wetin he do because of DNA. Now he talk say DNA. Because even the skincare, everybody was happy. Say yes, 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 skincare, skincare, no more this thing again, no more this one. Immediately this guy don talk about DNA. A lot of people wey dey run up and down. Yes, now even before this DNA matter sef, no be today, no dey rain. Tey, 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 tey. Movie don dey happen. But based on say we never too grow, we no know wetin dey sup for the community of the Zanga. Now we don grow. Now we don say, hey, most women, their first pikin, their first children is not for their husband. Believe it or leave it. And the reason, see, I mean, if DNA go 50,000 or even lesser or 20K, wetin go happen? Kasala wey go burst, go too. You say go hear matter, you say, hey, wow, belle soak. Hey, or the other, or scroll, you dey hear or scroll. Because some women actually, they force them enter marriage. So their ex-boyfriend or you go meet her for the last round or the last one, I go you enter. Go you plug on like socket. Bion. Go you enter, go you give her belle. Go give the pikin to another man. Go say, ah, later when you go ask her, say, what happened? How do you feel? Go say, ABS television. I feel very, very bad now. Because I don't love the man when I say make I marry. So for me to remember the man, I go get belle. That day wey I take say I dey go market, na there I go. No be market I go. TV belle. Na ABS now. So you say, hey, this woman, hey, hey, hey. A lot of women. You surprise me wey even dey talk now sef. Maybe if e be o, I no know, but I want to go do DNA now because no money. If you wan do DNA, 200, almost 250 o. For some hospital, just charge you 300. Family wey never see money take do one or two things, that one go see am. Anyway, una congratulate Very Dark Guy. Davido have done it o. Una congratulate her. Don get clothes now, go dey look good now. But he say na singlet he go still dey wear. I don't know which kind of boy be this one. They say make you dey wear suit dey go market. I never ready for Nigeria. Una go see am. Na this Very Dark Guy fit all of una. Na him fit una. Na him fit una.